Յովհաննէս Շիրազ, ո՞րն է պապը, ո՞րն է պապը մեր հայրենիք, էն որ ունի բարձր երկինք, էն որ ունի կարմիր արեւ իւր կապուտակ գլխի վերեւ, էն որ ունի լեռնալագեազ հաւքերն աշուղ, ջրերը սաս, էն որ տեսքով իր Սեւանի մազերն արձակ ու գեղանի նստած հարսի կը նմանի, էն որ ունի աշխարհի թագ, գանձ թագաւոր Մասիս ճերմակ, ճերմակ Մասիս, սիրտը մրմուռ, գլուխը վեր, դրախտի դուռ, էն որ ունի Մասիս նիւար, հին-հին բերդեր, վանքեր մթար ու աւերակ, բայց դեռ դարեր լուռ կ'աղօթեն երկինքն ի վեր։ Էն որ ունի Արազ, Տխմութ եւ ափերը մամռոտ ու մութ, գերեզմաններն են պապերուդ։ Էն որ Ղազբեկն ու Արագած արտերու մէջ աղբեր կանգնած, ձեռք կը զարկեն գինով թասին ու կը ձայնեն մեր Մասիսին, թէ՝ հէյ, պապօ, բաւ չէ մենակ, պանդուխտ մնաս ամպերու տակ։